Ti MPBC Drama Production Center kan daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti nainbag nga adal, kan sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 18, versikulo 12. Saan amaraam ti maysa a tao, no saan a napakumbaba? Tinatangsit a tao, agturong iti pannakadadael. Papagayam, intay danggan ti maysapay a pakasaritaan, a maitampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ruel, ado'y ti pakitsendam. Nagsweldo akon. Kan dayto'y matituition ni Mimi. Inkanto agbayadan iti pagadalan da. Wen, Eva. Inkanto pa'y gayang bayadan dagiti bil tayo iti silaw, danom kan internet. Wen, bakit? Aywan, naplansa mo diya usarak akawas ko inton bikat? Aywan, kinupin ko pa yan. Apay akinupin mo ngay. Unay kamutten. Makulong matlaang Inhanger mo kumaa. Ay, di ka man nagpampanunot ako nakon. Sana makulang. Inka ihanger! Anya kamutten. Ala, di ka nga rodan agungat. Inak ihangaran. Bakit? Talagang awan amo di amam, Mimi. Agong unget kayo manan, mami. Adda ka di manan basol ni daddy kada kayo? Wan nga rod, makapasurod day nga amam. Di na pa'y tarimaan ti trabaho na, kat para balay lang arudan. Ala, saan yun nga ungtan ni daddy takaasimot, mami? Nagsingpot tupay ni daddy. Di oray man singpot na amin asingpot, no di namat usaran ti panunot na. Mami? Iso asika, Mimi. Di mo tultuladan di amam. Adi na usaran ti panunot na. Kanayon nga ungtan nyo ni daddy? Kaasimat. Kaslasaan nyo a love ni daddy, mami. Ay, saan man atilay bagbagam, Mimi? Apay, kasta ti sursuro di amam kan ka, ha? Padpadaksan na ka din ni dadim, Mimi? Ala, saan mat mami? Saan nakapadpadaksan ni daddy? Eva, di mo pagatapan iti madi ni Ruel nga asawam. Kasano adyak agatap? Katila ibagbaga ti apo ko yu kanyak? Balasitang hun ni Mimi. Amunan ti agpaliiw dayjay. Mawatan nan dagiti mapaspasa makiti aglawlaw na. Siyempre, makitkita ken mangmanggan na dagiti araramidem iti amana. Ti panang tagtagibasit mo kini Ruel. Papa, Di mo kumamot unay tagibasitan ti asawam. Saan agaputa para balaylaang ket Under metlauna yan. No di na maanusan ti ugalik, di pumanaw.
Awan na sakit bakrang ko. Eva! Eva. Eva pakit. Aldawon. Agringkan. Ay, anya kamutan. Disturbo kay ti naturog. Apay aya. Intay makimisa. Ken ipasyar ta kumamat ta anak ta. Kalpasan ti pan nakimisa tayo. Da kayo latan ti rumuan. Masadutak. Kakaiso na nga awan trabaho kita. Aginanakit di. Ipapas ko ti maturok iti agmalmalam. Bakit? Masapol nga ikan tayo ti Diyos iti oras. Aday taka manon ako nak. Kasabaan nak manon. Ah. Dagiti man nagdakdakas ti kasabaan san asyak. Ala, agrupot kayo no rumor kayo. Taitulog ko ti maturog. Disturbo. Nagragsakit ko man no kadwa tayo ni mami ita niya, daddy. Wen nga rod, anak. Ang awawatan talat na ni mami. Takanayon ang mabannog iti trabaho na. Daddy, Sana bale, tadaak mo takakuyog mo, anak. wen daddy? Kan no kadwata ni mami? Unget-tumet lang nga unget. Ah? Ay na. Gagangay na. Takanayon ang mabannog. Iso na ungat. Ngam dahito ti may pasigurado ken ka, anak ko. Pat-pat gen na ta ni mami. Ag-blow out kano ti kabarbaro a manager tayo. Ag-out of town tayo kano. Ken ag-overnight tayo kano iti resort apapanan tayo. Talaga? O sige, kayat ko day tadig na. Mabalin tayo kano ti mangikuyog iti uray asino akamong ti pamilya tayo. Ikuyog mo to ti asawa ken anak mo ah. Ay, saanan? Ha? Saan ka maka-enjoy no da sawsawir ko? Makamu ka. Ang palubusan na kangata ti asawam nga ag-overnight. Awan ti saan ang mabalin kan kwa na. Wen amin kan kwa na. Basta siyak tinagsao. Agduma kayo iti sitwasyon kin ni Lolita katrabahuan ta. Kabuting na ti asawa na. Ngam nila kayo mo, sika ti kabuting na. Rumbang lang ay. Kasyak mo tamin ti mangipapaay iti kasapulan may balay. No labsan ti agsarita, siyak ti mang bibiyag kan kwa na. Daddy, saan ka di manin nga agawid ni mami ita? Saan ka no, anak ko? Ag-overnight dahil tinapananda beach resort. Ay, sayang. Simurot ta kumaa. Apay ngay adi na ta inayaban ni mami. Ah? Kwa. Siguro, para lang kadakwada nga empleyado dahi jay. Iso adi na ta inayaban. Hanggang, sana bale anak ha? Tadan to aldaw ti panagpasyar tayo. Nagsaur talaga ni mami. Basta adda pa panan na. Saan na ta nga ikoy-kuyong? Naimbag pa'y ni Dindin. Takanayon akadwa na da mami kan daddy na nagpasyar da. Ala, anak. Bayam, tayo bagak to ka ni mamim tagpasyar tayo man. Wen? Kadwa tayo pa'y ni Lolong.
nagastos ti amuyo. Ah, Mami, Nagastos ti agpasyar tapno amuyo. Mabalin ayang agpasyar kang awan imbulsa makwarta. Si Caruel, panunuto mo ti rigat kong agtrab-trabaho Saan ko apidpidutan ti kwarta? Naimbagkan ka Tada ka la dito'y balay nga agtugtugaw. sa anak mat niya tugtugaw lang dito'y balay. Numalpas ti panaglaba, mabalin mo ti agsikawil. Ngam siyak ngay, agmalmalang agtrab-trabaho ak iti opisina. ala, di yun ungtan ni Daddy, Mami. Awan mo't basol na. Siyak tinang ibagakan kwa nang agpasyar tayo. Ungungtan nyo akanayon ni Daddy. Dayta, ti masursurom di taamam. Si Caruel, saan aga puta si kaakanayon ti kadkadwa ni Mimi, kat tila ibagbagammatan kan kwa na. Ah, Kitaam, na brainwashan ta anak ta. Tila ibagbagam ngamin kan kwa na. Iso asikat ti simpatsya na. ni, sana pod no dayta. Puston, di ka nagkanintagan. Amuklatan asabsabido ngam ti panunot ta anak ta. Grabe ka mo't, Ruel. Daddy, maturog ak dito'y silid mo. Ah, ay, sana anak ko. Mapan kayo ti silid ni mamim. Agabay kayo, tapno di nakamanin ungtan. Jak kayat, ungat nga ungat. Alakit din, anak. Mapan kayo ti silid ni mamim. Wan? Apay ngamin asabali ti silid mo. Kasta ti kayat ni mamim. Agtungpal talatan iti kayat na. Tapno awan ti Riri, anak ko. Kakaasi kayo mat, Daddy. Awan kadwayo dito'y silid yo. Mimi, anak. Nairwama kon. Alakit din. Mapan kan iti silid yo ka ni mamim. Wan? Agungat dayjay, no dito silid ko ti pagturugam. Basta dito'y ti kayat ko pagturugan. Da kayo ti kayat ko akaabay, Daddy. Mimi, may sa kumalang ti saw. Di nakpagpungtutan. Ha? Ala, mapan kan iti idayo ka ni mamim. Sige nga, Rod. Daddy. Sumurot ta ka dagiti katrabahuan ta digna. Ha? Sa di no? Ag nightlife ta ka no. Anya? Masadutak. Kayat kun ti maturog. Nabanugak itinagmalam apa nagtrabaho tayo. Ay na, isungarod nga ag nightlife tayo, tapno marelax mo ti panunot tayo. Masadutak. Da kayo latan. Jak sumurot. KJ ka mat. No di ka umay, saan laang. Basta siyak, sumurotak, takayat ko ti ag-relax. Naimbag man, tadi nakasitaan ti asawam iti kastangar aramidam, Eva. Kanayon ka amarabyan nga agawin. Ay, awan karbangan namang si takanyak. Tasyak ti mang bibyak kan kwa na. Kat, di anak mo, saan nakakadia sa pulan? Saan? Nairwaman day jay. Uray, tadamot ti ama na ang mga sikaso kan kwa na.
Agkolehiyon ti anak ta. Palubusan na kuman nagtrabaho. Ada mo kapag trabahuan. Ay saanan. Imbagak moten kan kaadikan agtrabaho. Tadamot trabaho. Ang dumakdak ka ti gastusan tayo. Tagkolehiyon ti anak ta. Kabaala kagastusan ni Mimi. Aging ga makaturpos iti kolehyo. Diyak ka sa pulan ti tulong mo. Manumatlat sweldo mo nga iti construction. Eva, Kan may sa, isumat lang nga iso dayta. No agtrabaho ka, kapilitan ang mga latay iti babaunan. Di isumat lang ang dayta. Panangdan tamot la iti katulong ti sweldom iti construction. Kan, kababain. Nagngato ti saad ko iti opisina. Kalpasan na, agkon construction laeng ti asawa. di mo kumamot tagibasit ti kasta trabaho. Huston! Agsao ka pa'y laeng. Basta agtagibalay ka, tadyak kaya ti mga alay ti babaunan. Oh, ato iti kwarta. Sikan ti mangkuyog ka ni Mimi amapan agenrol. Anusam ti mangkuyog iti anak ta. Tauray day tala ti may tulong mo kanyak nga asawam. Congratulations, anak ko. Nakaturpos kan iti padagadal mo. Agyaman nak, mami. Ngam, ayan ni daddy. Apay nga Kamlawan ka, anak. Pasensya kan anak ko, Naladawak. Jakon nakita ti panagmartsam. agyaman nak, daddy. Ngam, apay nga ita kayo laeng. Naggapuan nyo ka di. O anya, nakasaganan ti sagana iti balay, Ruel? Nakaluto kan iti pagsasangwan tayo? Uwan, Eva. Nakasaganan ti amin. Nakaluto ako. Agkasartan, Mimi. Anya? Sigurado ka, Fred? Wen, adda na talgad apang gadanta. Kanadamatan nakasagana apag kasarta. Panawan matan, tapno urnusan tan ti bagbagita. Kaya't kung timang bukal iti pamilya. Isong agkasarta ko man, ha? Sige. Sikat ti makaam mo, Fred. Mami, adda kami. Kadwak na kita apu kuyo, kanta asawak. Ha, ay nasaya at mata nakapasyar kayo. Ala, umay kayo.
Ay na, dagiti apo ko kaya. Ay, kiss ko man dagiti patpat nga apo ko. Agmano ak, mami. Kasya na ka ti Diyos. Mala, sobra kayo. Mami, ni Daddy ngay. Aday di kusina, aglutluto. O sige, tayo nagtulungan ni Daddy nga agluto, Mami. Mami, ikuyog ko pa ilaang ni Daddy Jebalay, ha? Ha? Kailiw ko nga minan tiluto ni Daddy. Oo na. Angam kasano no di na kayat. Kayat na, Mami. Ha? Ay, awan nga min tiyaya dagiti apo ko yo. Nakabakasyon. Iso nga ikuyog ko pa ilaang ni Daddy Ijebalay. Eva, apa na ulimag ka? Awan. Ay ayak laang tibagik. Apay? Ni Mimi nga anak ta. No adda pa pananda. Si kalaang ti awisan na. Si kalaang ti sagsagutan na. Sika. Si kalaang ti kaykayat na. Anya? Nagbidot kay ti daytang atap mo. Agpadalang... Saan nga rod? Kaslaawan patag ko iti anak ta. Rumbang ko maasyak. Siyak ko matad-adda nga ipatag na. Tano saan agapo kanyak? Saan anakalpas iti panagadal na? Eva. Diyak ko marabang nga iboy-boy ti amin. Tapag rabangak ti mang paadal kan ko na. Ngam nasakit tinakam ko itar aramidan na. Kaslaawan patag ko kan ko na. Basol mo ti amin, Ruel. Ne, anya ti basol ko? Sinabidungam ngamin ti panunot ti anak ta. Manipod ubing. Nagbidot kay ti dayta, Eva. Di na kumamat pagpanunutan ni ti Dagas. Di mo kumay pabasol kanyak no apay nga dayo tirik na ta anak mo kan ka. Ha? Lagi pong tinapalapas. Manipod ubing ti anak ta. Asino tinangas asikaso kan kuana? Tunggal adamiting iti pagadalan ta. Asino ti dumardar ay. Kenno kayat ti anak ta ti agpasyar. Asino ti mangkuykuyog kan kuana? Saan ka di nga impatudon mo amin kanyak, Eva? Ha? Di mo pulos inikkan iti panawan ti anak mo. Tapno makabanding nakakuma. Impatudon mo amin kanyak. Nukas di masakit. Siyak ti patudon ang mga sikaso kan kuana. Iso adik an mas daaw. No apay nga adayo tirik na kan ka ti anak ta. Tadi mo mat imparik na ti panagdungum kan kuana. Kas may nga ina. Isong agpakpaka si ak, Eva. Di na kumamot pagpanunutan iti dakas. Tadyak tumaaramid ti mang padakas ken ka iti imatang ti anak ta. Ngam sige. Tapnaawan ti makunam. Pumanawak langan. Total, awan matlang ti serserbik iti denam kas asawam. Uray tadakkelan ti anak ta. Uray, tadan bukod na a pamilya. Pumanawag. Total, manipod nagasawa ta. Jak pulos narik na ti pamatag mo kanyak. Gaputawan adal ko. Iso akas ta ti tratom kanyak, Eva. Hanggang maklon ko. Tapod numot ngamin. Awan serbik nga asawa. Awan ti adal ko. Ruel, asawa. Pakawanan lak. Sorry, tanaglablabos.
Pakawanan ako, ma. Wan, husto ka. Basol ko no apay nga adayo tirik na ti anak ta kanyak. Naamiris kong tibidot ko. Isa pakawanan ako, ma. Saan pa yan nala daw ti amin? Nakasagana ka mang sulit iti ado ang nagkuragak kan ka nga asawak. Kastamot ni iti anak ta. Ay ayatan ka, Ruel. Ti agasawa, ayat kuma ti agturay kadakwada. Tapno maipaayda ti pamategda iti pamilyada. Maipariknada ti pamategda iti tunggal maysa. No kasta ti mapasamak, naragsak ken natalinaay ti biagda. Papagayam, titan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Jenna Almoite Diaz. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.